Awor esaki ta e fondo ku ata ta hinka na djingo ta ta menos of e ta mas ku tempo e e uniko persona ku ta ta yena fondo si kuminsa ta ahata? E ta mesun kos. Mesun Nos a kos. nos a tuma over, esei ta parti di akuerdo tambe na aña 2010, nos a tuma fo over e kontribushon di ahata, awor aki ta resulta bou di ata. E ta duna un impreshon i por ta nos ta ful robes, Ronella, ku ku e hotelnan ta aporta, no ta aporta directamente, tin beta directamente pero hopi via room tax etcetera, turista mester pag'é den e fondo di ata y nos tin miedo cu e hotelnan ta bay spar riba seguridad interno, pasobra ora un mi lesa den corant cu ladron a drenta horta den camber di e turista, nos por culpa polis of ata, culpa un hende pero segun mi e prome culpabel ta e hotel. Kon un ladron ta yega na piso sinku di bo hotel bai paden? Kalke hotel desente si bo no tin yabi bo no drenta ni e lift. Ke men boso ta karta e anke hotelnan i kiko nan ta hasiendo? So mi ta komprende tin hotel asta ta nengando di pone kamera nan no ke hasi invershon i ya kon ku bai bin Aruba ta hopi safe pero tampoko nos no ta bibando den Disney World. Tin hende ku tin menos bon intenshon i nos mester kla pa nan. Sí, i p'esei mi a bisa tambe sigur. Dus p'esei e punto a wòrdu trese dilanti, paso e embergadura di e kasonan, nos por papia di beachnan, pero en bèrdat nos tambe ta tuma nota di di kasonan ku ta riba propiedat di hotèlnan i ta bai te asina leu en bèrdat ku sierto pisonan etsetera etsetera. Dus bo ta yega hopi leu. I p'esei mi a bisa tambe ku e ta parti di diskushonnan ku tin awor aki ku AHATA, ku ta parti di e komishon ku nos a forma akinan. I tambe sigur riba e área di Aruba Hospitality and Security Foundation atrobe bo tin proyektonan ku pa medio di e fondo aki bo ta wak kiko ta kiko ta e mihó kos pa hasi ku e fondo, pero ku sigur ta benefisiá esnan ku ta direktamente ligá den turismo. Pues sigur e ta benefisiá e strepnan ku ta mas popular pa e área di Palm Beach, beachnan etcetera etcetera. Pues bo ta duna bo kontribushon asina i tambe na seguridat. Den areanan cu unda bo hotelnan ta, entre otro. Pues tin diferente manera cu esaki ta wordo pusha awor aki, pero na final di dia nos sa cu e maneho di nos beachnan ta un aspecto importante, nos sa cu e responsabilidad di hotelnan tambe ta hopi importante den esaki, e papel cu nan tin cu hunga den esaki. Y un otro aspecto cu a bin dilanti ta e parti di turistanan crucero cu tambe ta haci uso di beachnan, ya beachnan ta publico. Ta tur hende por hasi uso di beachnan, pero mi ta kere ta na su lugá atrobe. E pregunta ta si bo si bo por bin ku mas fasilidatnan i bo por repartí e fluho di bishitantenan. Ta importá ku nan ta keda kinan mas ku 24 ora òf nan ta ku barko krusero, bo kier pa tur na final di dia tin nan espasio i nan eksperiensia San Nicolas agradabel riba nos beachnan. I esei ta mará na proyektonan pa bin ku fasilidatnan riba otro áreanan. Na otro areanan riba nos isla pa asina bo dirigi kisas San turistanan Nicolas e crucero. opcion, Baby Beach, Rogers Beach. Mi a comprende y esaki ta parti di cambionan atrobe cu na aña 2010 a Esaki ta bisa cu fastioso room con. tax ta bin, 2% di room tax ta bay den un fondo apart cu ta Tourism Product Enhancement Fund y e fondo aki tin diferente inversionnan cu ta bay den producto Aruba y bou di e fondo aki Bo tin proyektonan awor aki pa trese fasilidatnan den área di Baby Beach, Eagle Beach i Arashi. Kisas tin mas, pero esakinan sigur awor aki ta ya kaba bou di e fondo aki i ta ta kuestion pa esakinan wòrdu ehekutá. Pa asina bo por tin mas kaminda unda ku nos por e ora ei brinda kisas e bishitantenan ku ta bin ku barko otro áreanan pa asina bo no tin kongestion den diferente área riba nos beachnan. Ku ta yuda aliviá atrobe ta un otro punto pa yuda aliviá problemanan kisas i eksperiencianan ménos negativo awor aki. Ménos positivo. Un di fenómenonan ku nos ta mirando na hotel i ku basta hende tin ora ta konsider'é komo un ròmel ta loke ta nèt dilanti di e hotelnan na Palm Beach. Tur e tèntnan, e ta mustra tin ora manera un jungle. Esaki tin un forma pa bai regul'ele den futuro? Tur e aspektonan aki ta kai bou di e maneho di beach, dus e beach policy, i ta p'esei nos ta bisa una bes ku esaki wòrdu akordá riba aparato riba nivel gubernamental i ku bo tin tur e aspektonan aki revisá i i atrobe ya den su bachi nobo. i ku bo a inkluí tur e último desaroyonan di aña di añanan ka pasa i kosnan aktual, problemanan mas aktual. Unabes bo tin esey, bo tin e ora e instrumento pa por en berdad ehecuta y implementa aspectonan pa trece alivio y pa organisa locual ta riba nos beachnan na un miho manera. Pero e asunto aki ta mas cu un decada. Bosnan a hered'é of con e ta bay boso? Bo mi ta bisa nos tur a hered'é, pasobra atrobe ata tin su papel y cada hende, cada actor den e area aki tin su responsabilidad. Pero un cos cu ta importante pa nos ta cu e maneho mester worde acorda. O e servicionan aki, e deportenan acuatico nan ta nan ta den demand segun bosnan? Turista ta pidi p'e? Sigur cu si, sigur cu si. Y un di e parti, un di e partinan mas importante di ya di e di Aruba ta ta nos beachnan. Pues sigur bo kier ta esencial pa bo tin un maneho cu ta inclui tur locual ta actual na e momentonan aki. Nos no por traha cu maneho cu ta data añasnan pasa. Pasobra cosnan ta cambia, circunstancianan ta cambia y awor aki otro problemanan mester mas atencion, pero bo mester e base. Bo ta sinti cu hopi bia nos ke evoluciona, innova, desaroya, which is good. Pero tin ora mi ta contento cu bo ta papia di un beach policy, pasobra tin ora mi ta sinti duidelijk cu Bon idea pero e implementacion ta keda facioso. E siman aki mi ta pasa dilanti hotelnan grandi mi ta mira awoki cu auto ta pasa tur dos banda di caminda un ta bay ariba un ta bin abao which is normal. Met het maanden met het jaren nos a mira cu a bin un cabay cu su kitrin ta core keiro cu turista. Su costuma cu esey ainda den nos trafico dilanti so ta druk caba hopi auto. Awor nos a mira bicicleta hendenan cu bicicleta ta core tres cuatro wiel. Autor esei bo ta wak na Miami, bo bai New York ta mes koper. E úniko diferensia ta ku na Aruba e kaminda di dilanti ta smal. Si bo tin e bon planeá bo bisa deo wei bo kiko ban hancha e kaminda, anto nos por tin mas partisipantenan den e tráfiko dilanti e hotèl. Anto awor ke ta perkurando pa kongestion. Esei ta e miedu ku ku òf impreshon ku ta duna i bo ta wak riba beach meskos. Un lugá e jet ski probablemente no ta un problema, pero si dilanti tur hotèl tin un otro i un ta un ta ku un tènt bunita, un ta ku un tènt mahos. Y esey ta, esey ta netamente locual nos sabi cu ta hopi importante den e fase di unda nos ta awor aki como Aruba den nos desaroyo turistico. En berdad nos mester pone hopi mas atencion riba kico nos kier. Pues e por bay hopi lihe y y ya, gracias a Dios tin hopi demanda pa Aruba, tin tin ya hopi operadornan, negoshonan ke habri etcetera. Kisas kosnan ta mas kouteloso awor aki, mas trankil, pero den tendensia general Aruba ta un produkto en demand. I ta hopi importante awor pa dirigí desishonnan den e direkshon ku ta kontribuí positivamente na tur lokual nos ta eksperensiá i lokual e bishitante ta eksperensiá. Pues un desishon masha simpel ta bo ke 10 operador di cabai aki 5 aña of nos ta bisa no esaki te ta un so tin anto that's it den e areanan pero esey ta un un ehempel masha simpel y asina bo tin hopi pregunta mas asina ey y nos ta kere cu e momento ta pa duna mas atencion na tipo di preguntanan asina ey. Pa loke ta e tourist mix kico nos business plan ta mira como esun ideal? Tur kos ta mará na unda bo ta haya e bishitante di e perfil einan ku bo kia. Ora ku mi a papia di ku nos ta bai pusha nos mes mas, pa asina nos pusha nos entradanan i i subié na un manera proporshonalmente mas ku lokual nos a mira, nos a bin ta mira, nos ta papiando e ora di, por ehèmpel, na un manera hopi práktiko, na Merka 52% di nos bishitantenan awor aki pa Aruba ta konta ku un ingreso anual di 100,000 dòler bai ariba. Ya kaba esei ta wòrdu kategorisá komo afluente, pues mitá kaba ta den e segmento ei i esei ta e ta un konsekuensia di lokual bo a bin ta hasi kaba. I e posishonamentu di Aruba, e preis ku Aruba tin ta hopi mas haltu ku otro destinashonnan, pues ya kaba henter bo mix di di preis, di di esfuersonan di merkadeo tur kos ta kuadra i ta pusha e e resultado den e direkshon ei. Nos a bisa awor aki nos ta kambia e 100,000 dòler ei, nos ta kambia esei 150,000 dòler. Esei ta un manera di pusha bo mes mas i nos kier pa e krese aña aki ku 5% i nos kier pa e krese otro aña ku 5%. Mará na esei nos ta bai puntra nos mes, por ehèmpel, na Merka unda e hende ei ta. Nos tin nos base awor aki, nos sa kuantu di nan ta den 150,000 dòler bai ariba. Unda nan ta i unda nos ke bai invertí mas. Pues bo ta papia di diversifikashon den Merka i mesun ehersisio nos ta hasi na Europa i nos ta hasi na Latinoamérika. Einan ta pone ku en berdat bo tin bo merkadonan primario, pero bo tin strategia ku ta mará hopi serka ku diversifikashon. Entre otro, no solamente pa e motibonan aki, pero entre otro, por ehèmpel, pa Latinoamérika, Venezuela ta nos segundo merkado mas importante. E lo keda asina. E diferencia ta hopi grandi cu otro mercadonan den Latinoamerica. Pero ya nos ta consciente di diferente risico cu tin cu e mercado ey, cu ta mas mará na e aspecto interno, posicion y situacion economico, social na e pais mes. Nos ta bisa no, nos ta bay diversifica den Latinoamerica. Venezuela ta keda importante. Pero nos ke redoblá Brazil. Dikon? Pasobra e brazilero ta gasta mas ora ke te. E brazilero ta e perfil ku nos ta bai mas i nos ta bai pusha merkado ei mas. Pues nos ta keda ku nos merkadonan histórikamente importante, nos ta keda ku un merka ku ta keda importante, pero si bo mira merka awor aki den konteksto di totalidat, e e mix di paisnan di unda nos ta e bishitante, merka baha kisas di un 75%, Awor aki ta 60%. Unda esei a bai? Esei a bai den Latinoamerica i un Europa ku a keda stabil. I nos ta bisa ku nos ke sigui e maneho ei pa asina nos tin un portofolio mas balansá i ménos pa nos ta ménos dependiente i sensitivo di kisas un, spera ku esei no ta e kaso, pero kisas un krísis na Merka ku por impaktá nos e ora ei inmediatamente i na un manera proporshonalmente mas grandi. Pues. Tur esakinan ta aspektonan ku en bèrdat ta delineá den e plan di maneho tambe, pero e palabra diversifikashon ta sigui hunga un papel klave i diversifikashon manera mi a splika riba diferente nivel i pa diferente motibu.